takulandirani iyi ndi part 2 kupitiriza maphunziro ndi makamba aja a country living kuchoka town kupita m'midzi. So tikuyamba kwambiri experience ya brother Yohane, yes, ndikupitiriza ine ndi chisomo ndikuyamba ndi brother Yohane. Ndi part 2 kwambiri mafuna tione kwambiri kuti ukakhala ku country umapanga chani kwenikweni. Okay, tipitirize zomwambiri maso kozi tekha forokoza ndine mwana otoona soma experience anthu ena kusiyana-siyana amene apita ku midzi amene akupangira amene akukhalira maso tonana tunosiku malayi konkuno azungu amati off grid ndio tino malo amene ali kunja kwa mzinda maso malo amene ali ndi chani, malo amene alibe magesi kapena mawaya magesi koso mapaipi so amati off grid, right? So pamene if you might do a country living so mukaona off grid apanga ndi almost aliyese, so izo zote ziona kuti apanga bwanji, right? So munga na fotokoza mu part 1 kunali osatona ndi madimba panopa kumana apa naikapo ngati munde naikapo nyumba, so nona kale mu part 1 so makufuna ndingopanga appreciate, right, kuti malowa mene anga tinapeza 2019 amoneka mutani, right? So mutaona kuti no malowa ndithu anali mitengo lachilengedwe so mafunika ndithu kuswa mphanje, so choyambirira chimene mafuna ngone anthu no mphaka mafunika kado mphaka mafunika ambiri fatu makhala zija mbewe mbewa zimakhalako nezimalawa nyumba, so even ine ntangosamuka kumene sikulayambirira na ndagula mabilingano zinabola ndikudya mozi sikulayambirira mala kinapeza mphaka pompompo sinachedwesi mphaka ndo ndamene so mphakayo amaswa I think almost every 3 to 4 months nabwereka ana 4 or 5 ndeti matenga ana ajuluka pasa anthu ene nthawi semasunga mmozi anambira mawasunga mphaka wa muna mwana mphaka wa muna amathawa amakasaka asiyana so ungatofuna mphaka ukhala upeze asikana mmozi uzipereka ana usunga mmozi nthawi zonse komanso uzipanga sichibale bwino ndi anthu kana anthu samafuna amphaka aja ndokho kwagayira ndo makhala opanga sochibale, so amphaka ndofunika kwambiri, so zinthu zimene mungapange yeti kumene zili ngati kuweta chani kuweta nkhuku, so nkhuku zisizange anamafuna ndiyeserepo, so imene nzanga akuweta nkhuku, so mutaona tino izingazi maso nkhukuzi zimangothandiza tino ngati kumene ndilikwe mutatha kulumira cheni ndio tino phate izera kuno nduko urampasa tambala one mugwizana nkhuku ziwiri thazi ziwiri zazikazi meza kapena tambala mmagwirizana anthu one so depending upon agreement yanu mumatha kuti kugwirizana chinthu chimodzi ndati muona mpanga bwanji, so komanso ndi business so yes zimabwesa, so ndi business utakugulisa so zakuvuta zikuthana, so nsanaike khola nafusa nthamudzi ndana nthandiza nato akulu musanaike khola muike chani muike ngati kampanda, so ndikumanga kampanda kamauzi muthaona ntolo kumusiwe, so artifice zimathalisa fisi amakanika kula kumpanda kama thatu amopata thawa bwanje akona mpanda maso mafuna unge ya lighted yaso akondika ngati kaudini ka kitchen kange masunga maso zinthusa, so maika akakhola etu mtengo ndi wa mulombwa umachita magazi mono ndimwe ndimaiza ndi maona mukaona mawambapo pali chingwe namangape unali wong'ono mano after chaka wakula zizora kuseko, so mirenga ya mulombwa sichida kukula komanso imathandiza tuno ukangozala ukaudula ndikuzala umaphukira ona, so ndi factor inaso yabwino kwambiri, so ndithu apo ndikwathu amene koko mutaona nawo kuti no milombwa iliko ndithu kwathuko yachilengedwe, so kumbuyo kwangako mutaona apo mmene kampanda kamayamba naika ndithu mitengo imeneyoyo kuti tichingepo tiyike kena kuti ike khola latulicha so ndikucheza bwino ndi anthu akumene koko umafunika kupangina ubale anthu
right Punzitse. Uziphunzitse usatenge ngati loyendo mazo achina yonse so amapanga mpandano munthu tino ndwakonko tinampeza konko so amapanga bwino so iyo ndikhola imene tikufuna tinoti kamaiza mpanda tikemo ndeti kuti esere right munthu anatola nkhuni apopo nkhuni zizava malo pathu zambirimbiri nkhuni so china chimene unafuna ndiforokoze izizi ndiziforokoza mu video ine imene napangira wano mukona machudura blue tumeto ndi managis ndifuna ndizale 100 one so nayi kamene mumo ndifuna ndizale at least 100 kuti mboma kuthapa zaka 4 ndeti all 5 zakhele kugolola mali ene dizaja ina ku ndeti kubwesa so so ma najesa amene wawa pali njira imene umayipangira taforokoza mu mavideo akubwerawo kuti asapitire zaka 4 mano manajesi kwa ineyo nzopheka kuzala anthu amati zovuta mano kuphunzira sukumatha so iyo ndi ming'oma imene tinayika so ming'oma mafika tisiwike ma 10 meters away ndenangusiya nkhalango kuzungulira nyumbayo so ati ukayika uchiyo zikalowa mafika zigogodapo kawiri gogo utapo gogo utapo kuti zizolowere pamanga kukhala phokoso ukayika zikalowa njuchi yes so njuchizo nathandiza uchi nakulola close to 80 liters ndi tinadya mpaka nakutopa nazo ndikina kuti nangugulise mano nkhani ndiona kuti no uchi ndo abwino ndithu nkhalango ija ndiyo nyumba ili kuseliko unaona right so so mafuna ndipange play video iyi paja kuti muona zimitengo zokha zija ndi munda muone makone so ni munda ndithu simungakhulupirire kuti ndi pamene popo munda wano umene wazo tengo zokha muona so ine ndiyo ndikuyenda ndopita koko muona so pana idzi mitengo sama so pamfunika kuyikira mphanje ndithu so mutha kuona area view kwinako apono pamaliza kuona sanamalize so mukaona apopo mukuona timitengo ndi munda achimanga so ndinazalaso ndi nandolo ngati munapita kukutcholo amazala chimanga ndi nandolo akakolola chimanga nandolo amakhala pobe ndokalowa munda wa nandolo siumaoneka imene zimathandiza so nthaka kuti isaombene ndidziwa kwambiri ndi simakhala yoma imakhala ya fertile umaso nandolo chamabwezeresa so nthaka so nayesera inanthandiza najaso nandoloso amachita so bwinonso pasikaso yakachino right so toilet chama kama mvideo yamba ija ndiyo right so nazalazala mikesha right ukakhala no wapeza malo ndi bwino kuzala mikesha around ifati inayo ndi achilengedwe anthu ena amatha kudula chane ndi popita pa nthawi mazakhalalani iyo ndi experience imene takhala nayo ifeyo set so ukazala mikesha yako imakhala bwino kwambiri apano mafuna ndizala at least mikesha 200 kuti ndipange nkhalango mbali ine ndikhalinga ndapanga khuma china yonse ukapeza malo mafunika uzalamo khonje wapeza malo at least ndekuti no right so mukaona bwino kugula malo at least anthu ena amazidana kuti bene magula malo mutakupasani mukazimazichoka muzalibwezeresa agreement imene mwina udakhati wachita kuzingwe mano ndi abwino wazili ayife tukupasimikina kake achipona nthengo kandi yani wapasikina kake akulembere kalata mfumu aja akulembera kalata afumu ukachidindisaso kwa group ndi chimakhalanso bwinonso nati no uloyeso mukaulondera wandani wafumu aja azowerenga kalinzika zimakhala bwino kwambiri choncho komanso mundawo mukhayendere ndi iniyo mboni iwonso akhalenso ndiyani ni mboni amene mukuwagula akhaini mboni nso mugulatu mukhalenso ni mboni muyendere mozi ndi afumu ndi agroup ano aja ngati zikateno kena kono mukhala ndi chani ndi khonje muzala amene momwe antena amatha kuzalamo mitengo kumano nthochi makhala zachibwana ifati nthochi mangukule ndi madzi amalire so chabwino ndikuzalapo khonje so kona mukuona khonje imenepo khonje ine mnamdzala malire malire ndiso mitengo somo so zimathandiza kwambiri izi ndi mitengo nangu zezeraso kukonzi baso
timayenera kuzitchula kumene nzipaso timadya ifeyo zozuza chilengedwe mona naika kusoka chingwe mabafi mtawira ameneyo timasamba aswe right okay nde zimene napangene mukuona mapeyala kusogoloko mablosi ndikudzala ndithu zinthu zambirimbiri right so imikesha inayi mkesha umandisangalatsa tinokangozala mvula ungobwera basi umene wakula basi ndili so uko naika chisime ndifurukuza story yake bwinobwino right so izi zindizifurukuza bwinobwino mu video yake kumana nkhani kuno nazalazala mukuona minthoji mpaka kumusuko ndikuzala poso yani mizimbe yokhayo mpaka kumusi mizimbe mangosangalatsa no nayo osola chimanga umatha kupasa mizimbe yakusola chimanga komanso chimanga chokakhala nacho umatha kupasa anthu akulimira ndiye kuti so zimangokhala bwino kuti kukundama umatha kukhala nthawi yatali usayigwire koma iweyo zinthu zikuyendera so zimene napanga kuti lipange chisimecho naombesanso zidina titaomba zidina tinaza pangano oven ndikupeza matumba atatu a simenti tikauvunike kundi ako so nthakuzana tunaibe ndalama yoti tipange chisime chichi nenera na munthu atabwera anakumba ine ndimakoka doti ndekha mpaka kumaliza mpaka maziko choka pansi makoka doti ndekha mpaka basi mchenga wapa panna tuta ndine ndi amayena ake ninkazi wanga mwana so zena uno zinthu zinaotha kupanga iweyo makaziverera sizingayende mwana so anamaliza tinapanga chisime omati mwa mazi a fresh awo mazi 24/7 sitilibiraso ya madzi linathana nawo ndi madzi awo ndi a clean so timayiza sola imakhala bwino utayikaponso iron pasola iyi ni amphamvu kusitira mabiri kwachi mwana so nayikapo mzimbe right so ndika video yake ikuberipo izi ndi zojeni mitengo ya bottle brush simathandiza achina diabetes ma fibroids cancer masamba ake okuwirisa kumamwa so ndithu zambiri naikaso manyani mitengo ya papaya zipaso uwu ndi mtengo wa mango mitengo ya umafunika kuliwa kwati isemakhala bwino fati tikonsima chida kubereka of course naitothola ifatino tengo usunga kwanise maso muka ababa muthu adapandeka muzo ifaya fatino umumu makhazi thaphi kwambiri ndi nangu ikamo mizimbeyo tekamo mizimbe kina kunapa ngamu kunamba kubwana mudzuwa ndi naikano mauzuwa kuti uzithirira kawiri pa wiki mamadzi asamaume nandeka maudzuwa ndi mmene maudzu sinakatothira naikaponso ya china njani manyani mapumpkins nchiyani ya mapumpkins pumpkin maungu yes ziko mwambiri so achina mulinga wasunenda abwino kwambiri right mulinga ndi power samase makhala ndi zinthu zambiri ma nutrients ambiri so chipa ichi ndimaunda chivala fatino dzuwa dzuwa kunde simasewera ndayadzuwa makhadi ayadzuwa majani mapeyale so mapeyala tikayika timayika maudzu pozungulira pake nanguthira kamozi basi nanguthira kamozi ndikuta ndika maudzu so naika zimaudzu zambiri so zimwe timapanga ndimayika ujeni idzidzi za mapesi achimanga pasi maudzu pamwamba mapesi amadyedwa ndi aganga masanduka manyowa mtengo wapo zinayikaso chani zichangaja chinthu bapisa mati locusta mezi wakati naika right nimu mvunguti right mango aja right so ani mango okwatisa so umusi kubereka akalisere mamba kubereka utani abwinobwino ukazakula uzatino so izi nango sankhale nisazidwa tino tengo mozu abereka mango awiri osiyana right so awa ni masawu undi sawa soup masamba kama tanzo cancer so nango ganiza tino iyi ndi yapikese masamba kama tanzo so ajina cancer o malungo zambiri ziwasake so udya mali jena nyamuna mwaliani mimba okay so mutaona kankhalango kunakasiya pande pomegranate
chibukabaka na mati chimanga cha chizungu right pea la uja so mtengo wa nazara 2020 kumano muona ni wakule ndeni maudulira mtengo ya so ichi dijana chika chimathandiza sojen manwe chitengo ichi chitima chidzula mizo yake kunika mizo yake kutenga madzi nkavu makapu awiri ndoti close to 500 ml ndikuirisa mizo yake ukairisa mizo yake kutenga madziyo nomacho kumwanga mukalavu chikonga mukalavu kwanga kama katatu basi upanga masiku atatu kamozi kumazizira ngati bo dzina ndi bo sili wawaso atina amene anesthetic amphamvu permanent yeah. So ukundu kumusi kuja namakonesa kuti unayi chimphanga unayi dzimadzi kuja so yeah so masponde timazala ona so awondi chani periwingwet mathandiza so bleeding mangosinja ndika babala apo ndikumangira masirata yeah I red jatrophy yeah so anthu amene amazaza ma remedies muza red jatrophy matane yeah akasundikena kamathandiza mauka kamathandiza so BP muri kupeteka kabwinonso lemon grass yamathandiza zotupa ngati munthu ufuna umeze chinechi kupweteka pakhosi lemon grass wonda cha ndimongesa magaza monsa amakoma aso kumatiwa ake kwambira manukira bwino so ina hibiscus chidede of course night blue lapo sizimaoneka bwino pano yeah then mafuna tingopanga tuwa tingoyenda kumalo kwathu yeah so muna nderi tingovesera majambula ndi property imene mungana dalisana so nomfuna ngonesa zinthu zimwe zitatu munatiyambire se ndi mwina tingovesera iyi ndi property imene mungana dalisana so nomfuna ngonesa zinthu zili zitatu zimene tinapanga on this land. So as you can see palojin pali mizimbe imene inazalazala yeah so mizimbeyo imene tinkazala kuno kumakhala kasuku setu amasewera yapana ndimoni kosetu amakhala kasuku mpaka kumusungu kumwe tizafike so zomwe napanga nangozala mbali mwana kuzala muzamu nthoji mpaka kumusiku so nthoji ubwino wake ndinena kuti mene tazala chonchi nazala mavariety zosiyana ndeti mene tazala chonchi ikamba yabereka ikhali yaikana ambiri like zamini so zimbeso zimapangaso chimozimozi apa ngati apa nazala kamozi koma yaberekana chonchi so zikamachuluka zimakhala suzula ziberekana so tengo isesereke okay right so naikaika nthoji ise mpaka kumusiku muna mutamada bwana maudziwa chifukwa yani ndikumathirira at least ndimathirira kawiri pa wiki so nakuikaika maudziwa kuti musamaume mwachangu so musamaume mwachangu so that's why tinapanga nyama right so as you can see ukuso nangozizelesa uku madzamvula chaka mabwera amaenda yonse so ndithu mutaona tinozi uchita bwino ndikusangala kubwera apa nangozalapo lemon grass ndilemedese lemon grass amene ndo abwino kwambiri chifukwa munthu uli ndi zotopa pakhosi matumors chani ngani so apa chisime timatunga madzi athu apa timatunga chisime chichi nachikumba last year chaka chatha so naibe ndalama zokwanira so anakubwera yekha munthuyo anakumba inenda amene makukaduti so doti zonse nachoka apanda kuka ndine mungathe kutionesa kuti tionena kuti nchakuya motani okay yabwino tenkuoneni so kapena mukwanisa kuona te jambo ya nchakuya okay yeah so unati ngoti ngati madzi pang'ono yeah so madzi ake ndawawa omwe timamwa very clean water apa pakapu lesina taya mvula umangotenga nakuza kumwanawo komandi pachisime cha Yakobo yeah so amadzi abwino ndithu omweka kwa basi right so then
Yeah. Right, so nazo za mtengo amali bottle brush. Ngaro mukuziwa. Mtengo odziwika ndithu suja umapanga maluwa ofira aoneka ngati chibrush choncho. So Awa ndamenewa mavuto azimayi, menopause, fibroids, menstrual cycle, right? Mavuto ambiri azimayi mathandiza ndimene. So nangozala chenga kuti musogolomu zatha kuichulukisa. Yeah, so akuti bottle brush ndamene. Mwinamo ndizamveka zithuzi zake, pali mtengo wa mvungutuwo lokati zinaidza anthu amangozala mtauni kupano ndi malemede za mphamvu. Awa mango remedy. Now azimukaona umumu nda chosamu zinamba kupanga maluwe nenda chosamu mtengo suwolimba. So mukakhala mukuzala mitengo country living mafuna at least kuzala nena kuti no ndiyatani ndiya grafted yoti no mwakwatisa koma pali njira ina ndikuonesani makhasi abwino chimene ndimati ndifunse pano kuti mwachosa maluwa kantengo kang'onong'onoka munakazala chaka chanji zaka 5 zapitazo. Even first ntango zaona mbakali yani so unaona mbali mundaika mu thoji zokhazo mpaka kumusiwa mwana sizioneka kumudini. Okay, mukaona mtengo mukuchitaona ndi wa ujeni wa mandimu, right? So mtengo ndo wa mandimu, so nzonena kuti ndinaupanga air layer ndikafika ku planter ndikapanga air layer ndeni kajamba process yake mwana nkhandi ndo naumangirira pa mtengo weniweni ndikudulapo ndiye upanga mandimu ndi jaso chaka chamawa koma nauzala chaka chiti chinocho maona menepe. So pajazima ndo obereka mjano wapitawo so nauzala kwa kupanga upanga maluwa pompano. So iyi ndi njira yabwino sokusa so yachani ya grafted wanthu amene ma skills alibe. So tipanga za ALA ndo mavideo kubi part 4 mulinga chamwamba nchabwino. Uwu ndi mtengo wanje ukuoneka ngati jackfruit. Yes, jackfruit. So nango dzala now mutakuona pasipo pali za mandimu pali nyala zonyasa zimene wapanga kwa mitengo timathangwika yonchi zimasanduka chani mato mukuona achina nyerere chani zimene zimapanga kubeza ndi zilombo zina mnaiso zonse zomwe zingadyedwe mapepala ma newspaper chani zonse zomwe zocheka kwa zinthu za timangwika pamodzi zimahoji zimene madya amene munabwera apa no plastic napeza adi kuno kuti mwatidyesa ndochi kwambiri zachokera kumene kukode. Ambuya alemekedzeke. Country living ndi chinthu chochitika chabwino kokoma. So timadya anthuchi mitengo yonse ngati mmayiona ndimayikira chinyala, right? So kuchoka kuntunda kufika kunoku 1 week nakhala ndikupalira musemu nayi zichilo sati masemu nazipalira zichilo sezi muziyika muti mene momo. So zichile zimathandiza madzi apasa maumi asaume komanso zimasanduka so manure. Ndiye zomwe ndimapanga ndikakuonesani pasogolopa mapesi ngati awa timayika pasi agang'ama konda mapesi ndimayika pasi paja ndiye izi zimapesi zimene zichile zimayika pamwamba unaona zimapesi aja masanduka doti manyoya abwino pamene izi zina zimakhala zimamwamba zikuphimba dzuwa maona menepe. So that's another tip. Komanso ukakhala unofuna watenga za kitchen zimakoko zichani even ma newspaper zima cardboard umatsegulapo ndika pasi ndikutseka zimakadyedwa chimodzi monga mene amadyedwa mapesi achimali. Yes, so izondi zinthu zochepa zimene namba zilantalira kuno ukakhala ngachonje ngati mitengo yake ati zimangothira ati kamuzi pabiri nani kalunga mazi yonje imathira 1 2 3 ndithira mitengo itatu kamuzi pabiri ndimanguvindikira ndende kakuonesa mene yakulira zinafunikira kuti mukhale pa school ndakumva kuti munaziphunzira kunopo sizinafunikira kuti mulawe class ina yake kapena chabwino chabwino komanso zina naziphunzira pa YouTube free YouTube ili ngati university unaziphunzira YouTube university mukafuza YouTube university so okay ababa mwazona ntojizi zaziruka ababa 1 2 3 zamakikana so ndifuna zokuno nthoja disi zikhapo 1 2 3 4 zikhapo 4 zinazi zinatevura so zomwe ntapange mvula ikangoti yamba kumenya kwambiri ndati ndizizwapo ana osonda azulapo ndikazale pena
unaona so zimakhala bwino tajamba kuno kuku yabona bali khwawabe mtundamo tocho zimakhala so bwino so muli tundamo nendizikaka muti mene momo ndeko sekuni mageba mamenya magoba ngojera untunda kucha kupalira mpaka kuti kuno so no kuna Mungu naso appreciate kuti msiku mzani mtakona tatizo mtaona sentezina huko mtaona sentezina tinazigwesa so mene tacho saji phavajo nazigwesa yani zimakungwa zake yeah. So as you can see kumusiko mukona damu ngesunza ngati kuoneka wano tinangoika mizimbo sali masera ningo soje ni mizimbe nde mitengo ina anthu achitoyeza mbali mu ndinda kufeneka sembali huko paka ukweso uko umumuso mbali musi so nthoji zimakhala bwino kwambiri uja ngati zachuluka ukatano ukagulisa so kana ikuluka mazala zinthu ukupanga zoti iwe zikutani zikuthandize udye chifukwa atono ukakhala ukuteno umakhala ukuchepesa budget yako komanso anthu ena akabwera umathandiza ngati apapa ndoti kuti uli mbali nake afuna anthoji wapanga seto niye kunoko definitely ine sinangeza chulukapo ndi muzala zolazolapo katani ukaike kwakuko nkhani ndiyo kuti no iniyendeti zatani zandikwanira ndikuona menepe so that's how we do country review so kewa selfish ketu no ni ntimorani upereka tenti tamange kumenepo I think it's how we do guys. Okay, yeah. Right, so mangofuna kuti tingopanga appreciate Yoran so mukutana no nakamba zaka nsinje mutana no abantu bakuya ndithu muona kusuguloko so bambira ntafika apa na ichire kwambiri so nongukhumula tisina jambo bona ichire mirengo imangoneka kuntunda koseko so nacho sazosezo ndikeko mabedi ndikuika muno masamba ona so masambawo anandigera kuli nake tinakula pang'ono ndakweka pa mabedi ndigera so moyo kwa makhanga tumene akhandika anthu atigaira ayo tikakhandika anthu tagaira ona so kundi kumunso machira usesereka ndikola amene pakatale ndithu so muona zimene tinapanga kwa papa napangapo so timadya ndithu masamba right papa ndithu ni mathirirapo kamalaka ndimayika kuti no pasapa makumbika nena kwa mwala kuti pasamatani pasamakumbi neni mathirira pa mwalapo so ndithu yonje ndithu so pali ndithu sinje kansinje kamene wadusa pati kamene papa right so nimafuna muyang'anisisa awapa sinemba waganyo manina chosa chichire ise chili uku so checha konse yeah so mukuona kusiyana kwake ndaonjeza mu mabedi ndaikamonso zinyala zimafuna no ndize kuthera kamozi maza asamaume right so muona kuti tinapanga pochani pamene so bedi icha anasintha naonjeza samabedi so utakuona tachulukabe ine apo ndi pasipo aba ndinatenga dziphulu sanofuna nthile mmenemo right bedimo right so ndithu utente kaoneni kumusiko right so mutakuona kuti tinapita kwakulu anayi ndi malike sabine so ine ndagula malike sawa wano anangouma unaona so ndagula mitingo at least 10 unaona ndenso ndama inalowa mazi so azike sinoko ndikumusi mona wapa lichimwala usati cha masewira unaona so zati ndazima ndapanga maenja aende nataji suma karwadi kwa amatheka bose chino so nangweka mujani mapela so nadzala mapela ambiri unaona koma chifukwa tino dzuwa litayamba naiwala patenene kunalibeko munthu wina amene amafulika thirepo nayo kumuza kuti kuno satani azathira nde zinakhangira mutani ena anafa koma ambiri ndithisa anatani anapirira so mapela awo ni mazala ndi mera mungu so as you can see ni nkhuni izi zakonkulu
unonkhunisa sinkhane. Okay. Basi so dimbalija mutaulona tinaweza makikizi ngine. Kuja kumajira nsindo kuchai. Kunapo ukoleza sema nini kuna bwine. So zika sido tirani ndokira kwandie. So mapera ina hawa nango sala so awapa zomwe napanga ulimi wafunga kendi kama zikakufera umaphunzira unaona Osati kunyanyala ai ngarunga nyanya ndeso ngapange kana okay so mama nazala 15 hadisi ya sala 7 so hadisi 6 ndiri narani almost ngatia 8 inauma kwa jazo so hapa nangamba so mvula itadukiza na khantha idalo satana usathirire one uri mtengo usangalala ndithu dakali green wabwino chawo so naphunzira so paruko kunai kumusi ndo unakhangale kwa yawalika mtu janna yala kumuza atazithirirako pamene panai kwasegulidwa dimba la ma vegetable kumene nimafuna nenda nyinthu ichi ine sini maziwa ngono nimathirira kosi ngono zachitika zena no mitengo yose kayapeyala ya papaya ya mapiki sajani mhoji zose zimaika masambo almost around the same time wakhala uzithira so ndichinango nipangisa chidi kuti okay papaya samaika almost so nangona ulemerero wa mulungu ndichifukwa chake amanena kuti no grafting amene amakhala akaswira a grafting nthawi yawo yopangira grafting mitengo imakhala nyengo yake ino ifama zozoti ndi nyengo yoti mitengo yambiri imakhala kupanga masamba mtengo ukaona so tengo kuti tiuone ngati uli moyo ungamba bwe timanguti kusenda nditi muona nkatimo ngati simukuoneka ngati awabwera brown sindikudziwa kuti vuto ndiyani komabe titati tione pasi tiona ndi pasi pakumera so ukuuka umatitho lako kupitiriza kumera so mtengo khati ukhanga tukuma timangothira thira madzi mpaka zirani nditheka mwati no munthu wina akhoza kunyanyala kuti akhanga ali mtengo wafa nkuchola nkupanga osadziwa kuti pasi pano kubwera eti ulimidu umafunika kudeka andi mapera zimene mapanga nthena amatenga akadya ndikunyisa kaya umakhati wafa ungotenga ndikika muchubu kukwirira pamene pachitaja pomwepo kokhalira kwako chokhale pasi ngokwirira ungokwirira mpaka umwe mathirira basi ungoituzi muthera ngati misala kena uzatani zamera mtengo fane miezi 3 ai zabwino zedu kuona mtengo ukusangalala kwambiri motere okay ndi masamba mafunika kuti pazibwera dzuwa lokwanire mitengo yapeyala umukaona iyo muona so ina inachita kuzala nchubu nzupanga transplanted pamene ina izere uoneka ufupi wamphamvu kwambiri kwambiri wacho kusiyana na ngoti ina inazala kai muchubu nzabwesa apa mene unauzalira straight kumba mwana usiyana kwake ndio kakhati no wachoka muchubu makhati no unalinga tupepere mene umakhati wakumana nazo wamerera pati pompa ndiyo so mena zala straight sina ombe kundi no majendeti na linchubu ikamba season ichi zala ina ikakanga likali basi zala ina kumapero zala ina kumapero kwendo zaleso ina mwana ndetino poza kolola muje zamba kolola mina amamba bambiriro pakati ndi kumati noza khati season ichi aitalikisa monongo za wangotenga zinthanga sizantha apo zomwe mfunzo zona kuti mapera pozala ufuna uzale china jaketi mina mangu uyabe kuzala mangu amene yamba kulolera kuyambirira kina kapakati pali mangu ina amati pambuyo mangu osakati iwo ndi amene amamira pambuyo wana ndo kakhala zala osiyana ma variety omakhati season ijo aitalikisa chimodzimodzi mapera pano pa di September kumano pa ubwati mapera ina ting'ono ngati mwatona timeja tukizala pano panditi uza kulonda ino pamene nacho makulu a January mone so timamba ndititi kina ku energy akulacha ukhantha etali yokolola so pozala mapera mafunika uzoona tino mwambiri kwene uzala amene kena wapakati ungozala ma variety osiyana ndi mapera so ndi chimodzimodzi fruit inali yonse maiteni nthawi imodzi nditi ubobere pokolola sankula zonse khwipa nthawi ngati basi nditi zovuta mamafunika mafuta zikana nthawi itali bwino tapa ndipo terere mumo ndaika mu mauji majani naika mu masketi
tajambula napo pana intengo ina apo mwali njoka inake nimaonda kumana naye nthawi zonse pamene papo andi njoke kapena chimenechi ndicho chifokeso choti anthu asabwere ku country living fa tikhoza kumana ndi njoka nkutiruma mutala njoka sizipezeka ngani ya njoka yopheka njoka yoyo mafunika kuti zunguivewa basi njoka wayiona iwe tangupita kumbali basi kunoko ndimakumana ndi nzerera tikuziwa mazaza njoka eri komwe nafikira ntagula malano nafikira kwambali nake pa kudimba uko kunali nzerera koma anthu amagwira ntchito kuti madimbako akakumana naye basi kungokhala pe khala ngati kuyenda kumbali mwana njoka akuti hai kwamba kukuwa khala ngati kuyigenda ndi muthanako nayense imafuna kuti ionese ndithu imakhalanso nayo choncho so ikakhali kungedayo chibwinobwino iwe tangoisiya iwe ukhala kupita kuti kwana right ungakhala ngoti ungolambala nayo ikusiya koma ukangoti wayamba kupanga watula china chake wayamba kuyang'ana nayo imapiringiza ndikuti ndozoti basi apopo ndeti mavuta so ene za njokazo timangokamba kuti njoka ziliko koma ndikhulupirira kuti ena aphunzira fuka nthawi zambiri tikaona njoka timafuna kuti tilimbane nayo basi nokuti tiyiphe chabwino ayitathokoza pena chachuku chimene wafuna nena china chinano ngati mukopa njoka mukhala ndi mphaka nyumba ndeti mwathana nazo njoka ndidamva kuti mphaka njoka sizigwirizana bwinobwino kujambula ukuku kumene mwatonga madziko so apapani ngofuna ndithirire mwachangu now kodi zimathekaso thirira choncho panda kuti ali mkeni zomwe ndinapanga ineyo ndanguyika mache so chifukwa tino ndayika machi sipamakumbika ndikamathirira machi ndi zinyalala ndayikazo machi ndi zinyalala mina kutanga bale machi ndi okay ene mati ndifusedi kuti chija amanenano aujeni kuti iyayi pamachitika splash erosion paene papa kuti kodi splash erosion sizichitika matikuona kuti chifukwa chakuti nopali zinyalala ndiye kuti zikhaladi bwino kwambiri komanso china ntonena kuti umathawikapo soji mwala pasipe izo sinawerenge penaye ponso mwana ndamba kuphunzira ndekha so with farming umaphunzira wekha andi apapa muzana kuona kuti mukuthira malamu zomweomwewo koma madzi wafika mpaka nano kunoko kuti cholinga chanu nchoti no basi kunoko simubweranso mmene mwathirira kumene ko madzi wafikira konse zomwe ndinapanga ndikapanga baby ndinathira madzi pang'ono unaona mwapona apo pakutulukira kupoza apo right mmene ndikapanga baby ndinathira madzi pang'ono ndi madzi acha amakwera kumene kuli amathako ntondopera kuti so mapangapo flat kuti madzi azikhazikira ponse so fane pa flat wanguthira pamodzi amapita konse machi ndanyani machi nezinyalalazo zimene zisize zimathandiza kuti ngati mukaona apapa mbali mukumera tichire koma pakatipo siwamera chire nalilonse muone na chifukwa tisaumera chire nalilonse ndifanena kuti ndayikapo zinyalala zimamikisa dzuwa lisamafike pasi ndipo dzuwa silifika pasi zichire sizimamera zichire sizikumera ndoti no zonse zimene ntaikemo manyiwa onse azidya ndi maplantsi angacha so akandikadimba kamene mutafika muja tinaphika masamba ina ake adachokera kuno ndiwo zokoma tidadya zijere ndechinaso chinona kuti no apa patayika masambe munthu anoti mabedi tinamuyimbe kanthu munthu adabati ndikupangiranji ndapanga yoncho ifanira kuti bedi ukayezera chonchi mwezi ukati ufeseso pene zinazo ndati nzayika umumu mwezi ina ukati anzafeseso pene nzayika umumu ndiye zimanjirano ukamadya masamba mwezi ukamata inaja akulalali akati amene mwezi ukati inajara ndomakhala saiko osangodzalano ponse nthawi imodzi zambirimbiri mbweyo zingotayana kukhala nongati tomato nontawuni ndi mbatata mweti zangokumanizana zonse nthawi imodzi mbwe
So as you can see, muna muzangu jamba de mene ndikuthira. Muna mukhalira ko. Okay. Palibe vo erosion ina yes as you can see. Mona? Palibe zero. Palibe any erosion. And the last time munathirira muzangu nzima. Ayi. Thursday. Komano ndikaona tupasipa tunde pali chinyezi kwambiri ngati mwathirira dzulo. Nali wiki yathe. Zimene ndimati ndabwera dalano bedi iliri musadathire kaye madzi ndifuna ati ndione kuti kodi kuthirira kwa Thursday pofika no leroli taona nino mmene pakuonekera apa pano Thursday so ineyo nditaonena kuti no ndisanayike pari ndimawerenga nkhane ku ndikuwerenge ndimawerenga kabuku ina kanthu ndamara uyikepo chani machi nene pambuyo pa ndimaonda kuika machi koma ndimaika mitengo nene maona koma ndikaika machi pazomera ngati sizikuonekera so namba media sinambe ndi machi mantawerenga napanga so mwese baby daily yose materials bucket zimina follow daily osati daily so ndimabwera kuno ndino ndibwera Monday ndizathira ka 4 ndino ndithiraso yani ndino ndithiraso Friday okay mona ndizabwera so Monday komano ninjira iyi ndamathira lisi bucket ndamathira kamosi okay zikwanira ndikabwesekera ndithiraso bucket kamosi basi ndiri pa wiki kamodzi ayi pa wiki kuma bucket mozi kabebe nkhani mwendo unazi ndikupanga zonse patino muli chinyezi yokwanira nathandiza zimene komanso nkhani ndino zinsima zichani zikokoro za nsima zikokoro za mpunga ine zimene mwadya tirani muti so mukathira mmene mubwere sonso chani ngati tizilomboere takajamene principle ndionena kuti zimene zimatha kuola azibweremo mutha kuona muli tizilombo tosiyana timene toto tizidya zinthu zimene zimadya chani masambako maona ndoti zitazodya masambako aja athanira okay so makharino wathanandiza mbiri ukunde ndithirire buso so uthokona sonkojiso kuno Nazare so ndoji sizimafunika dzani kwa senthera omwewo kungo zala ulo 5 za mitundu yonse chaka chikamatha ngati ili variety yabwino chikukhalira kupasakaliana ana onda amene umazazala ukadya amene thojiyo waso nkhani yabwino ndena kuti noka mwina nthawi foto za nkhani yosekese mkazi wangu ndizati tike nthoji nenikata thojiyo tikadya bwanji mtengo wa marati maudule ine zimzali bwana nauzati nkhani imene itira kusofura utononga ndalama simazati no ukadule makhali yakupasana ana onda mino makazala pena thoji ndio sangazi ndine zimene zisidi maziwa so ine ntakuza za ulimi ndikuziphunzira pano pa ntaku akale mofuna kupereka chimbeso kwa anthu ari kuika zinyalala ngara baba tobana ndikatino ngam kitchen dzokha zimakhali bakwera so kuza kitchen mazarani pamazaphwera choncho ndaba naika so phulusa basiba maona so abanathi abasindi kumathilira boso mano musona ndi nyezi bwanji sidakali nasina zene moyo majira kuninga ndi nyezi chidalipo so kuliso mandimo so osari mandimu manaje sinazala sinazala manaje sinchino ndi manaje sababa ngashedi kaoneka kantengo kathanzi sapanga shedi ndeti khoza kwazala pafupi ndi ma vegetables athu tizilimabe bwinobwino ena ukati wazale mandimu napanga shedi yopye manga nthoji nazizala kumuchimana rudi chile nakugalanza kumene kupanda waganya wangato ndalama tabiza waganya nakupangira mone chineso kwaonga ndalama zimaza kuthina fati no ndama chema thama changa unaona so nagala uzapo ndikuika miyala kuti kumakumbika kwambiri nangoika kamiyala ti naikapo mizimba of course itiona naizolapo
ono ndi apo nthawi imene timagala apo tikukhale clear pesa mitengo ina akulu unalimba nazo laoni madola achina chakapo ona ndithu inalipo yapasima zosala ndijambula matitamaliza ndithu nakwezeka natengaso nkhuni right so ndithu akuluwa amangotisangaso anabwera kuzacheza kwathu kumana ukapikharu kucheza kwanza kwa kulima nayenso makhale naye matani basi sizoti ina angokhala pasazicheza ona so ukoko mbali yawo mangofuna kungonesa utakuona akakandika mwana na kuno ndi kumadzi zichezi ndikuika chifukwa chani zichezi ndikuika chifukwa chani cha manyowa ya zimaola zasanduka chani manyowa so atakandika mwana kake mona ntoti ngati imaikira almost 4 variety koma ziya zinayi kutunda uja zimakhapo dzambirimbiri so iyi kamadzafa zakhale pali 4 mona 4 ziya zayikaso 4 mukuona ndipo sipo pazakhala chipirikiti ndeti mazizulapo zikhapo 4 zokha usati dzambirimbiri ubwino wake ntochi koma sinaberekepo yayikakale mwana maona ndeti iyo ikamasati tikudya tikutolapo pakhala kuti ina yasalapo kale ikubweranso nde izi manaje swara ikadala kulimba kuno chifukwa tino misisi yake izalowa muti umomo munajapo manaje seneke olimba kwambiri ndipo inake kuti umangochosa osavuta kusenga amakhala amene ajala anayi madzi okwanira so nayi dzala kunoko dala mwana ukadzala ukheta jambula nomomo inadzala mbali muno mamadzi sinakula olo nokhala saizi yomweyo koma limene ndayika kuntunda kunoko zikutha kutani okay yeah so ukundizati mali maine ndiyo so mutakuona amene kwayelera ine ndi nzangayo tinalima so ipanga kukliye chimene chikufunika chitatu zichire izi zilani izi zonse dzuwa lizibwera chonse so zawo kuku ndikuona amene mutajamba mitengo ya kuke ndimene kukwira dothulisa pene muti msinje mitengo ya kuku tizani tanga tikaisiya so kono ndithi kunali gobo satira batsinga gobo bana dzina dzake zimakhanga tininga apande ndukayika kuti ndikazilenge bwana okay koma tithaungo kaisa oya ndidzi izizende zovuta ni makumba idzi zima yanga usati masewera ndi zima baye mutakuona minga zosatira za Adamu paja minga nethola izakubalirani yes dzidzi nzobaya usati masewera ndeni makumba poseka mutakuona ba makumba ngati ndi ukumba mbewa aja kufukula mpaka ndipeze chimanthu ake ndira dzule unaona so mutakuona sababa apa nagwirika ntchito wega ikamunzinde mbali patano madzi amachoka kuongoza phasula apape nge nango ikakapo nyala uzazala mojani mizimbe as you can see izamba urani kutuluka ka yes so then I don't know about the pali pabino pambili so inovo kuli ma fruit trees na ikaposi majani manaje siati manaje sena nayo kawo anakoza kuonanso kuti nsomba zilimo so msinjemo koma mkatimo pali nsomba izo koma sangaone chifukwa choti okay ndazala mizimbe mose muri district koma ndaikamo miyala chotero mene pali apa madzama bwera ndi force mizimbe semapire ndimafere ya miyala uzamu mizimbe pambuyo pa miyala apo wasuza hedi vele vejeseni ndo asto na zako veli ka last year mwana fati sina zala wambili wesa nabira so nese la miyala I don't know zikaba ina mafuna mungu banga appreciate okay idzindekapo chifanya nimufuna
ndimafuna kuti pasaume mwachange chabwino samapange evaporate kwambiri so mangofuna mungoona kuti nditipi bani maona ndodo mwayona ya ndeno mfuna ningozika kuti mungoona tino ndipakuya bwanji ndipakuya maone ndipakuya nditi so kanena kuti ngondeti bwana almost mwina mkono ndi elbow yange so ni madzi ambiri awawa maona kwambiri so madzi awawa niona tino ndithu amathirira nzembezo mwana apo simconcentrate zili kale muti madzi so ndikaika kachimwe tomatanga apapa poti kuikapo tobata kuti sinizithiriraso madzi azokhala kutani akubwera kunoko sinangoondekako masambe mafuna kuti sinaondike kudyani tomato maona so ndikadzaika tomato ndidzaifira kaja ndikukutire kukutira basi so ya kunoko ndimafuna tinozinthira tizi tajambulani ichi ndimafuna ndichikumbe chita chichokepo chifanira kuti no misisi yake iyi imawisa tizizina zikamazalira kunoko zivukutiwe ngati zimbe zisizimakula bwino so zingati zisa ongatishi idzo mezo zikuzichosa chose zimene zizi zinadulidwa kumano misisi yake lipati wedakali pasi ngati na misisi yake zimakhala vuto lalikulu zimenezo so izinso kumano umafika kuti uzizicherera uzizikumbatisa malo emuja iyo ndi milulu imathandiza sunga madzi komanso imathandiza kuti dothi lisakumbike mvula ikaka so timangoyisiyana mangoyichichira mbali imene so kwabwino ndithu kandikadimba ngati uli mtawuni umaphunzira kwa makosana ati amakhalanso very willing kuti mutani mphunzire yes so papate kazatibu lako tizaikapo kanjira kuti tiziyenda apapate ukuyenda penayo pose leo kamaenda penayo pose tamamba kulimba mamba kuta sokonekere okay so akujambula ni zanga amene anabwera kuzakhala ndi ineyo so mwina musinazalire tinangozala muchepa mwezi ukatha tikuzalanso mwina chabwino tathokoza mazi umathirapo tumazi taikirapo tumachi kuti zizolerana basi zikhala zikuwa phiri chifukwa cha kufotokozera kwanu kokoma komanso komveka bwino kwambiri ndi nkhani zaulimi so muonaona kuti mnalibeko nzimbe mwene unaikako nzimbe tesizinachite bwino wani dzuwa silimafika apo komanso nayenso miyezi misisi so nazizula zonse ndo izi ndikazizala kwanzanga nzimbe ziji so ndimene limakhalira so kuyeza bwino muonere video so kuku ndi kumchenga neti mangozula chonje so apa tifuna tikapange transplant mwana nzimbe ukazizala at least 4 years later timazichosa muzo so sinangano ndi kumchenga nazizala last year ndi timafuna zipange transplant zipite kudimba lina koma after 4 to 5 years umafuna uzizulamo zonse uzizale so ngati mbewu otherwise sizimachita so bwino sure as you can see zimemeikane so nazala kamuzi mwana udzinaika ana zimachulukana osati masewera mwina anthu ena athamanda bati akulama kumanda nine njoka tinapha njoka tsiku lobwero tinapha njoka bave experience so njoka simalimbana ndi munthu kumana kutake inali itavula lakale nkhope even mutake umaoneka kuti kayamenyana ndi chani ndi imabwera kumwe tinalikwe then namuza nkulu akulu tentengu tulikayamba inayo kuti tibwerereso njoka ndikuiza ine simalimbana nayo
wankulu analimbika ti ayi titani nayo nditinapha kwaneneyo njoka ndinaphako kamozi basi so sinimaimbana nazo zina timachita uziwana ndiwala ndikuenda pamalo ndiona ithawa inonso ndithawa basi so sinimakuwaso inimangoenda kumbali basi njoka kuthana ndi kumene so uku kuti tamaliza kumoneka choncho ndikwiye zikuchita siyana ndikuyambirira kuje imene timaonesa ujeni ona so ndikuonesa mphamvu ndithu kuti nzotheka inenso munthu oti noza ulimini mapanga moyo mwanga ayi mano tangophunzira tikuyesera ningolimbikisa tino alesi athakwanisa ngoyikapo mtima so ndithu kuja kumoneka dzimitengo zokhazokha jenduko ndimunda kusaa chinangwa tikudya right nkhuni tikutenga so nazalakoso mitengo ina fotokozereni za mtengo umene ndi chani umene awawa ndi makadyu njewa cha kumalawi kunoko amatero kuti makadyu koma chizungu amatero umene undi ujano nteza oneka kuti odula kwambiri ochoda kuti no cashionary ndithu ndi umene thokoza muthu abwezeresa. As you can see, pali chinyezi kwambiri patino yakapo March nathilira kalikali mwenyezi sichinachoke yayi. Now nimafuna ndikuoneseni another piece mtengo. Okay, tagwira nikaye nimafuna nikuonesa utaona sino ndi 1 meter by 1 meter. 1 meter by 1 meter. Then karibu sodiani kuya kwake so ndi 1 meters. So tikakumba dzenje la chonchi zimwetu mapanga tikalikumba chonchi yothira pasi lapa mambali kuti malikumba ndikira pati lapa kati tikatili kumbatili kapa lapa sileni ndizaikapo ngati military ndera pasi sileni jati malithira amati ma amendments ngati zimanyiwe uthaikapo compost manure ukamaliza kulimixa uthira pati pasi ukateno uzatenga no dothira pati lapakati mamba utani kuthira kondo ng'ono oya nayo chinthu china usanathire dothi lakolo umafika utenge chibotolo eri chibotolocho ndio tikuchitseka ndikuchita ndochitembenuza chenenga tuno pasipo pakhali ngati ka air pocket kuti mizu ija ikamba kukula imafuna pali mpwela cha ndiye makula mwachangupira pati pasi chamera chimene ndotenga dothi lako lapasi lenenija mu wachitatuja ndikumixa ndi manya ndothira pati pamamba pacha zikatenono utenga no dothilira la mu wachikuja ndiyamba uta ndikuyikaso unaona na ukaika halfway utenga miyala eri yasiyana sana ndikuika pati pamene pasi ndikupitiriza dothilo ndiye dothila pamambali ja ulimixa ndi yani ndi manyo aso pamambali ija ndikuika pati pamene ndikuthirira mpaka madzi atani ayendere kena kumasala chani mtengo wako ujani njira imeneyo amayichula kuti chani pacha Ellen White method koma ngati ungakanikire kukumba 1 meter zimwe ningapange zoti no tango kumba dzenje mpaka na maondo akwezi right ukateno zonse za ku kitchen zonse zingothira pati dzala lako zikatha kumenga kadothwika pati pamwamba ndikutani ndikuzika imamera sima changu ngati chani Ellen White method now ningokuonesa ni mtengo umene nazala zaka zitatu zapitazo kugwirisa ntchito Ellen White method iyo so awandi mapiki as you can see maluwa maluwa now kodi maluwa akapanga simathamanga basi tuchipaso tuchikubwera ano pamenepo so maluwa akamba chipaso chikubwera yes namba kudya chani mapiches magwafa awa pali magwafa ndi yose ina izala Ellen method so kunayi ndithu ntchito magwafa ndi awa kumano ngati omwana akaji nadya chaka chinochi okay wonderful so nzonena kuti no okay so mitengo yambiri ku nazara maenje mwina close to bwanji ndinganisa kukakisha nayi bwana ni 60 kapena 70 maenje nali bobo so tengo unauza Ellen White method wakumusi unauza Ellen White method after 3 years utamba kudya ya zibasa you see it so itu nayo una ubwino wake uzala ndono mbeke menene
buzilisa ufa ubuzilisa choncho so ndimene timachitira ndi enenachani method mwinanso mitengo ina yabwinonso kungopanga noni ili kuyambimbira pa mwina nazala mwina almost 70 yakuti 70 something awatu pakuoneka kuti tu maluwa mwachosatu apa kachosapo ngondo akono kwambiri singapanga hoti ndi mabolome ndi nachosa analokwatisa sawa sopo nasawa sopa uja amaoneka ngati mpodza koma umazakhala waminga mkati mwake umadya ano ngati umwa mkaka kayi chipaso chokoma kwambiri chimenechi ndidachidya ndithu munyengo zina zake kalekale kwambiri nakakondwa ndinakadya bwanji so mitengo ikakufere umangouzulapo ndikuzalapo wina so umakumbaso apo ndi mathero azonse makufuna kuonesani pang'ono sizotesa zili madziwa ya ndikuphunzirabe ndipo zimene ndingaphunzire galu nani zimene ungaphunzire galu nani ndife nkhani yako ndikuwerenga mabuku ulowa pa YouTube ndikuyese YouTube sizonse zimene zimatheka kumaisa zina zana zimata zimene zathekazo zimene marani zimagwisa ntchito ulendo ena tizapanga ina pakadusa chaka tikaonesanso kuti no apapa tifuna tipangepo kabuti kinake tizaleponso zina tizaonesa ena tuno mungabidasa amen so nimango limbikisano YouTube pali dzambiri amwe pa YouTube zina ukaziyesa sizitheka nayesa apo ndimayesa ineyo zina zomwe wayesa zatheka zabwino bwino you see so timangoyesa right zomwe zathekazo umagawaso kwa ena unafuna zomapeto so muthaona tuno indi dimba limata simaoneka bwino ija dimba chandi nayikaponso mizimbe bidimba madimba nzimba panga ulipo 1 2 3 zimbe kulo yokha right moti chaka ichi tinadya mzimbe mano sinaja kwambiri fade ambiri naidzula ndikazala kuntoto namonesa kuti so nazala za ndi mithoji mbali so ndithu ndiona mizimbe timadyaso apapa so apati naito tamaliza kugeba kumusi kuja ndiyeti kuti ndifuna tibwerere kumano silingakubwerera ifanira titenge olole pang'ono ndapo ndi makhapa ndiye mzimbe umafuna kukhalire mpaka pasi titamaliza papa ndi jambulapo anyways apa mwina silingajambula kumano nkhani ndino ukamaliza umafuna za chonse zithire zonsezi ndikukwezeraso doti wapange kava mose muja sinangazepa ukadula mafuna udule mpaka pasi ukangodula kuntundako kamaphwira kakang'ono kuntundako mzimbe yake simakhalanso yosangalasa sungadyeso umafuna udule mpaka pasi kenako ikatanthayo tono mwadyaja zonse mukwirire mukumbe ngati ukukwezeraso mizera ije timatenoto ndiye mzimbe amafuna uzali mizera yabwinobwino kuti pasakhaso mpata kuti utha kuyendamo so tamaliza tabwera kuntunda tikuta ndeko pafupi ndikuli madimba ambirimbiri madimba ali kwambirimbiri so timangopita papeza anthu amatchula tomato lero malansika tapeza anthuwo atigulisa idya umwana wapasindayika madimba athu tizidya ndi masambata mwina tomato yekha amene panthawi inayisanata tisanalima ono munthu ana mubakili mumwe mizimbe ambirimbiri timadya mulendo akabwera akulu mzimbeyi so so timadya ndithu apapa ndithu tilekezera ameneyo tiyamike imene ndi part 2 tithokoze kuti taphunzira zambiri kuti tingapange bwanji makamaka mbali ya ulimi tikakhala kumeneko nde tiyimire kaye pamenepa pamene tikuyembekeza tipange part 3 sichoncha chimwe okay zikomo